nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 13 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes, petsa 17 kan Mayo 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, mga residentes kan rapo-rapo padagos ang pagkapkap sa diklom matapos mapatulon in kuryente kan APEC. BFP pasiguro nin marhay matapos na dua pang babaeng trainees ang nagpositibo sa COVID-19. Price freeze sa mga produktong agrikultural ipinapautob kan Department of Agriculture sa Kabikolan. 621 mga pulis nakatapos sa Basic Internal Security Operation Course. Sa lado national, kampanya kontra sa paglakop kan COVID-19 Indian variant dapat higpitan. Bilang kan mga tinamaan kan COVID-19 Indian variant nadugangan. Regular session kan Kongreso magpapadagos ngunyan. Priority measures planong ipasar kan Kamara de Representantes. Sa ibang nasyon, China na ugma na nakaantos na ang sendang tauhan sa planetang Mars. Sa lado ning Karawat, Ravenna day nakaiba sa Gilas, Pilipinas para sa FIBA Asia Cup qualifier. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kap-kap sa tahaw kan kadikluman ang mga residentes kan mga barangay sa isla kan Batan asin Rapo-Rapo Albay matapos sindang putulan in serbisyo kan kuryente kan Albay Power and Energy Corporation. Iningunya ang sitwasyon sa nasabing mga isla matapos na daisinda makabayad kan 15 milyones pesos na ng obligasyon sa APEC. Mabintangon niyan ang kandila asin gas tanganing magamit na liwanag sa sendang harong. Sa ibang lado, ang gobyerno lokal nagkaigwaman ni lakdang na magamit din generator set tanganing mapailawan ang pantalan asin street light sa poblasyon. Enot kani sinabi ni Leslie Capos kan APEC na dai makakabalik ang kuryente sa nasabing isla sagud na dai mababayadan ang 15 milyones pesos na moroso poon pa kan mga nakaaging taon. Kanakaaging simana bago sinda maputulan ng kuryente lampasan na sa 3 milyones pesos ang nakolekta na hariyo nin marahay sa kinakaipuan na 15 milyones pesos na kaipuan maibayad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Ipinagorden kan Department of Agriculture Regional Office 5 ang price freeze sa gabos na basic agricultural commodities sa rehiyon. Sinabi ni Emily Bordado, tagapagtaram kan DA Regional Office, na day tutugutan ng mga negosyante o para tienda na baguhon ang presyo kan mga produktong agrikultural asin dapat imantener sana ang price caps kaini sa laog nin 60 diyas. Itinagdag pa man niya na anuman na pagsuhay digdi papagmultahon nin 1 milyon pesos asin 10 taon pang mapipriso. Siyang tinawanin doon na dapat sunodon sa naan orden tanganing day magkaigwan nin problema. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pasiguro ni Marhay ngunyan ang Bureau of Fire Protection para maprotiran at hindi na madugangan ang bilang kan mga Fire Officer 1 trainees na nagkakaiguan in training ngunyan sa Sendang Regional Training Ground sa Kawakawa Hills sa Barangay Tuburan, Ligao City. Ini matapos na duwa na naman na babaeng trainee sa residente kan Daraga Albay asin sa Roman na residente kan Barangay Washington Drive, Legazpi City ang paring
parehong positibo sa COVID-19 maski ang mga ini parehong asymptomatic mantang ang mga ini nasa quarantine facility ng unyan. Ang iba pang trainees ipapaeraro man sa swab test mantang ang iinuton iyo ang mga close contact kan mga nagpositibo sa helang. Enot kani duwa ng trainee ang parehong nagadan mantang nasa ensayo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. 621 mga police officers ang nakagraduar na sa Basic Internal Security Operation Course sa Police Regional Office 5 sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City. Sinabi ni Police Major Maluca Lubakib ng kapagtalamkan PRO 5 na ang mga nakatapos sa siring na kurso, ididestino naman sa iba-ibang probinsya asin syudad sa Kabikolan, tanganing mas mapakusog ang police force sa pagresolver sa mga krimen pati naman sa insurhensya asin terorismo. Sinabi man ni PRO 5 Regional Director, Police Brigadier General John L. Estomo, na mas papakusugon pa ang cleanliness policy bako sana sa forest sa kan pulisya, kundi pati sa mga opisina kan iba-ibang areas of responsibilities para sa mas malinig asin marahay na pagbabago. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Gana ng sarong drug suspect mantang arestado man ang sarupang persona sa magkasiblag na bypass operation sa Sorsogon. Sinabi ni Sorsogon PNP Provincial Director Police Senior Superintendent Arturo Brual na nagada na midbida na si J.R. Quintana sa Barangay Mercedes Pilar, Sorsogon. Sa investigasyon nagluwas na mantang nagkakaiguan ng transaksyon kaan makareparo na polis palan ang sayang kaampang kung kaya ini alegado nagbulnot nin badil as sinakiputukan sa good na magbalosman ang mga polis na naging dalan para siya matamaan nin bala sa iba-ibang parte kan lawas as duman mismo nagadan. Nakuha sa biktima ang duwang sasay ng pigtutubar na shabu na nagkakadarad nin 26,000 pesos asin ang badil na ginamit kani. Sa ibong nalado, nadakupan si Franz Charles Sanchez, 21 anyos, sa Barangay Bibingkahan, Sorsogon City, kung saan nakuha sa iya ang apat na plastic sachet nin marijuana. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pinabilib naman kan mga hoben pang paratanom kan Barangay Uma Ligaw City si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo dahil sa pagiging resourceful kan mga hobenes na gamito ng papaitan bilang non-chemical spray kontra sa mga peste sa sainang kabasan o tanuman. Sa inang sinabi na dahil sa marahay na kaisipan kan mga hobenes, makakatabang ini tanganing maprotehiran ang sa inang mga pananom kontra sa pag-atake kan mga peste. Sa ibong dalado, inumaw man ni Cabredo ang grupo ng mga babaeng paratanom matapos magtarabang-tabang na makapag-ibo ng tsendahan na iyoan bubugtakan as nilalatagan kan sa mga produkto na hali sa indang pananom sa paagi kan taranuman project na inilansar kan kongresista sa kada barangay sa 3rd Distrito, Canalbay. Ang kantidad na 150,000 pesos na naresibikan grupo parte kan Sustainable Livelihood Program kan gobyerno. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng
Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 1801 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mamimili sa mga supermarkets at botika. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag sulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available.
Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na
kilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. McDo Everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Ang bagong jersey, may bagong tapang! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandies. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Siniguro ni House Majority Leader Martin Romualdez na kasabay sa Order of Business sa Kamara de Representantes sa pagbukas kan sendang regular session ngunya na aldaw an impeachment complaint kontra kay Supreme Court Justice Marvic Leonen. Sayang sinabi na kasabay ini sa endang agenda sa pagparagos kan siya na pagtaripon base man sa naging orden sa enda ni House Speaker Lord Alan Velasco. Idunugan pa ni Romualdez na sinda nagdalaom na ini may papaabot naman sa tamang House Committee. Sa ibong nalado, ang iba pang tatauanin daning prioridad, iyon 405.6 bilyones pesos na fundo para sa Bayanihan 3 na gagamiton para matabangan ang mga pamilya ang apektado kan COVID-19. Ang sendang regular session matatapos sa Hunyo 4. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Siniguro kan Kamara de Representantes na ipapasar tulos sa mga importanteng propwestong lay sa taho kan pandemya sa pagbalik sesyon ngunya na aldaw. Sigon kay House Speaker Lord Alan Velasco, sa natatadang tulong simana ng second regular session kan 18th Congress, kigibon ining ipasar sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang mga COVID-19 relief packages asin iba pang kaparehong propwestong lakdang. Nagkapira sa mga propwestong lay na target ipasa bago magsarado ang regular session ang 405.6 billion pesos na Bayanihan 3, resolution of both houses number 2, an economic charter change, asin propostong nagtataunin amnestiya sa mga miyembro kan armado asin rebelding grupo na nagbalik loob sa gobyerno. Sinabi ni Velasco na nakahanda ang Kamara na tukaron ng mga propostong lay basta kaibahan ang Senado para masiguro na magiging sarong lay na ini bago mag-adjourn. Hunyo 5, ang sinidi-adjournment asin mabuelta ang sesyon sa Hulyo 26 sa ika-6 asin ultimong State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Poon mo niya naldaw, tutugutan ng magbukas ang mga korte sa National Capital Region o NCR Plus matapos na ini ipairarom na sa General Community Quarantine Classification. Inibase sa Administrative Order
na ipinaluwas ni Supreme Court Chief Justice Alexander Hismundo na minaorden sa gabos na first and second level court pati naman ang appellate collegiate court na magkaigwanan in operasyon tanganing makapadagos na sinda kan sendang serbisyo. Sa ibong nalado nasa 30 hasta 50% sana ang tutugutan na skeletal force na pwedeng makalaog sa trabaho. Mientras tanto, padagos na nadudugangan ang numero kan mga nagpupositibo sa Indian variant nin coronavirus disease 2019 sa nasyon. Base sa pinakauring datos kan Department of Health, suminakat na sa 12 ang kabilugan na numero kan kaso kan B1617 variant sa nasyon matapos na makapagrehistro nin 10 bagong kaso kaini. Halis sa nasabing bilang, 11 ang halis sa Pilipinong lunad kan MV Athens Bridge. Mantaan sa Roman, sarong tripulanteng gikan sa Belgium. Sigun sa DOH, apat sa mga ini ang presenteng nagpaparahay na sa mga ospital, mantang 5 man ang nasa isolation facility. Napag-araman na tinugutan ng magduong sa nasyon ang MV Athens Bridge kanakaaging semana, matapos magpositibo sa COVID-19 ang 12 sa 21 lunad kaini. Bareta Alas sa ibang nasyon. Ipinag-orgulyo ngunyan kan China ang makaistoryang aldaw kan maabot naman ninda ang planetang Mars. Ini matapos ang matrayumpong paglanding kan sa indang inapod na Zhurong rover. Ini-report kan sa indang state media na nakamtan ang first ever Martian mission sa pag-touchdown sa Red Planet kan sa indang lander. Ang primerong Mars rover kan China ipinangaran kay Zhurong na iyo ang God of Fire sa ancient Chinese mythology. Pagkasabing ang spacecraft nakaabot sa Mars orbit kan Pebrero matapos ang 7 bulan na biyahe sa espasyo. Inabot man ini nin 2 bulan na pag-survey sa potential landing site sa nasabing planetang Mars. Naging komplikado pa ang landing process na inapod kan China na 7 minutes of terror, dalanta difisilon ang komunikasyon halos sa Mars since sa kinakban. Barata sa lado rin sports. Nasasabutan ni 30 Ravenna na hudyan na siyang marahay para makasabay pa sa ensayo kan Gilas Pilipinas para sa third window kan FIBA Asia Cup qualifiers na mangyayari sa paagi nin Bubble sa Clark, Pampanga sa masunod na bulan. Sinabi ni Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP Program Director Tab Baldwin na nag-uro na sinda ni Ravenna asi nagkasundo na daina ini magkawat dahil ang tabako patas sa ibang aspirante na haloy nang nag-ensayo para sa national team. Sa ibang dalado sinabi ni Baldwin na dahi man nindapig sasara ang pintuan para kay Ravenna kung ini gusto pang magsabay sa Gilas. Anot kay ini, si Ravenna nagpirmanin multi-year deal sa sarong team sa Japan para sa Japan Basketball League. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Inaprobinsyaran kan sarong lalaki sa Guatemala ang pag-alboroto kan sarong bulkan duman sa paagi kan pagluto nin pizza aranay sa lava na ibinuga kaini. Ginibong pangluto nin pizza kan 34 anyos na accountant na si David Garcia ang mga nagbabagang lava alis sa Pacaya Volcano para dalan para maging laog siya kan mga bareta. Mailing sa mga ladawan na naglakop sa social media ang ibang sistema nin pagluto nin pizza ni Garcia na nakasuulog nin espesyal na outfit kontra sa init na nagahali sa lava. Guminamit man siya nin espesyal na gamit sa pagluto na dai natutunaw na may 1,000 degrees Celsius na temperatura. Dalan sa kusog kan init, luto tulos ang pizza matapos na ang 14 minutos. Sigung kay Garcia, masiramon ini dahil linuto kan bulkan. Dinagsa nin mga turista ang bulkan para mahiling ang ibang sistema ni Garcia sa pagluto asin para makapagpa-picture kay ribana na ang mga pizza na linuto dahil sa pagbuga kan bulkan. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Day lamang nadadagit si Bianca Gonzalez
kun siya morena sana. Siyang sinabi na day siya nasusupok ang siyang kolor sa pagsasabi na day man inin makakabawa sa siyang personalidad. Idinagdag pa man ni Bianca na day man in mawawara siya bako man siya dehado asin bako man siya lugi asin bako man makanos kun malato man kolor kan siyang kulit. Sa ibang nalado hinagad niya na day man magbuli sa mga personang morena ang kolor kan kulit. Si Bianca agom ni PBA Cager JC Intal. Bareta, sa lado ng saludo makita sa news base si Mar de la Mar Kamen. Sigun sa World Health Organization o WHO na 8 milyon na katao ang pigkagandaan ng paninigarilyo kada taon. Dagdag padigdi ang mga taong naninigarilyo kaya lang kaon na peligro sa COVID-19. Lang kini inagad ka ng mga health authorities na magpunto na sa pagsigarilyo dahil na pagbaluong pa. Sigun sa mga eksperto bako madali ang pagpunto sa paninigarilyo pero dapat gibuon tanganing pirming happy and life. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, Tainiba. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang Pag-asa Legazpi. Kininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Easterly sa yumalinsangang doros na hali sa Karagatang Pasipiko ang nakaapekto sa sirangang parte kang sa tuyang nasyon. Ligdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron, sundo mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran asin pagkikilat, pagdagoldol. Ang doros ay maluya, sundo moderato, nahali sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pagalon. Temperatura pigilauman sa antas poon 26 sundo 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:19 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 4 ng pagkahapon. Inisimal binal mohela kang Pag-asa DOST Legazpi. Yan mga tugang detalles kan mga Bareta ang unyan na Lunes. Sa pangaran ni Mardela Angel Mostasa sa Newsbase. Ramir Tanay sa lado teknikal asin Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatud kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sinupagandabay. Happy birthday pala kay Jezreel Peralta Diaz. And good morning kay Dr. Mylene Limpin kan Sweet Treats and Fashion. Thank you ma'am for my outfit today. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.